Jisu Khrista za nu kenei se di tsiedo Niepuu rüsuotuo di vorkelie pete kelushüya. Mia puo kecü, Kepenuopfü bu japie uko tsüshü di tsiedo puo rüsuo kevoko nu theja ngu phrekelie chü thienyü. Kemezhie mu nie pie mesi kezha khe, a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Uko kehou mhathoko sede votatuo. Tsiedo baja se kebapfü Eli Thejasanuo Kesiezie, tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie. Uko tsie therie nu keze di, dieliekevi tsalida nu khu 22 süsü kelituo, mu puotei pie tsali krütau puonie tsüshüya. Mia kaketa keko vo pfhü se vorlie, süko kecota pie uko kelie. Kesuo kecü keko pesü se vor di, süko ki Jisu kekuo tse pucie. Themia peteko bu Jisu ki volie, Jisu tuo süko sü kelalietuo. Puo die se mvü zorei, puo u pfhe ba zo, u nou mezhie ketuoko zelietuo. Uko bu vorlie nu puo bishü zolie, puo pele ro puo u ngumezhietuo. Themia peteko bu Jisu ki volie, Jisu tuo süko sü kelalietuo. U themia nu zo we kesuo cütuoya, Jisu moro we mesa kelie jü. Jisu bu u pie ro u nou zie partuo, u chü perei pie puo ze tuotatuo. Themia peteko bu Jisu ki volie, Jisu tuo süko sü kelalietuo. Bala lervi. Ketho die phrüshüketuo, Eno Neiphrezotuo Suohu puo Ketholeshü Kewe phrüshütuo. Eno Medonikuo Sekhose puo Ketholeshü Kesau phrüshütuo. Süsie Eno Le Jiesetuo Liezietsu deacon bu uko peteko la theja chakeshü süsütuo. Yo ketherü di shie puotei selie vi. Mhasidie thuthe 28, khusokhu 1 nunu 5. Mhasidie thuthe 28, khusokhu 1 nunu 5. Kerüzhü mu kemiatho. Miapuorei u huo tuo morei kerüzhümia ta tuoya. Derei kemiatho we lasa tuoi thepfu thaya. Krata kekra bata liro, kijüu keperhie chü bataya. Derei mhasi mhale kenyimia ba ro süu khrükhre di ba pethalieya. Kekuo kesemia thuo kejümia pesekecü tirü phi di ketsütsa peka lotsokewa mhie zo. Thezho medziya kemomia kerüzhümia tshe tuoya. Derei thezho-u se bayakezhamia süko ze keperhieya. Themia kesuokoe ketho tsau silieya mo. Derei Jihova pfhüyakezhamia mha pete silieya. Ketho kerhei die phrüpie kezaliekevi nu, Ketholeshü Kesau nu Romiako thuthe 8, 31 nu 39 ketso. U chüki tsayieu. Ukepenuopfü u kekhrie. Siro we mha hako dze kedipuo puta? Ukepenuopfüe u kitsa liro supuonie u ngumvülie vita? Puo thuo puo nuou zorei khrie mo di, u pete la khashü ro puoe mha kekrei pete puo nuou sa khashü u tsü motuo me? Supuonie Ukepenuopfü kedakelieko gei kenyalie vi ga? Süu sü Ukepenuopfü thuo mezhü üwata zo. Supuonie mia pezolie vita, süu Khrista Jisu, puoe siakeshüu, rheila siekelieu, sidi puoe vo Ukepenuopfü zatsa ba di u la cha bate. Supuonie Khrista u kekhrie nunu u chükho setalie vi tuo ga? Kemezhiekecü morei u nou kehoukeruokecü morei u pechü penyükecü morei pekriekecü morei methuokecü morei kemichie morei zhiecha me? Thiedzü thupie kezhü, nieko la mia bu zate hie dukhri, mia hie ü se tekuo ze vo dukhriwatuo ükezhü mhieya. Derei mha hako pete nu hie khrieyakezhau la hie kuokeliemia ki rei kuokuo. Kekreilamonyü kesia rei, kerhei rei, teigei dieliemia rei, mia kekhakecüko rei, tsiedoko morei thisie vorketuoko rei, kekuoko rei, morei kerükrieko rei, kesu rei, morei chükeshüko donu mhapuorei u Niepuu Khrista Jisu nu ketuo Ukepenuopfü u kekhrieu nunu u chükhowalie kenjükecü situo bata zo. Kenourhelie di Niepuu ki kekhro theja chalie mo. Kekhrietho kemesa Niepuu Jihova, thetshe therhu zapuzayie pete pie n tsüyawe. Niepuu tsiedo bavüdo puo ma kere hau khapie hieko tsü lashü di hieko ze vor n phi nu shükelieko la n pezie. Dio bado puo hieko bu hieko mhatho mhachüko chütuo di Niepuu, tsiedo n rüsuotuo di n nuonuoko ze vor di n kerüsuo ki nu shükelieko la n pezie we. Niepuu, mia kekra no theja khapie u ketsüko se di n thezie shünyü di n pfhü vor we. Niepuu mia huomia u nou kemezhie mu u pie mesi di n ki kekhro chatuo di vor ro no süko rei kecha rünyüshücie. Niepuu puotei kesuo kere tei puo nu hieko lhou phizhie. No kepele zhü pie hieko zhü chüshü di, ketho pie hieko bu hieko chie pha pfülie di, no hieko khro hieko chathalie morokesuo teipuo nu lhou bawe, Niepuu. A Niepuu, no n thuo tsiedo rei n nuonuoko kehou keseu shierei, tsali krütanie shierei khroshüte. N nuonie ketho kerhei die phrüpie hieko ruopfü chü perheikeshüko la, n pezie le, n za tshe le, no n die tsüko geinu zapuzayie chüliecie. A Niepuu, n nuonuoko chalie chüshü kethako la rei n pezie we, nko khroshücie. Siro Niepuu, zapu tsali nu n zapu chüshütuo di dodzü vüvor n phi ki be. No nko dodzü seketuo kemhie di süko geinu zapuzayie chüliecie. A Niepuu, n nuou n kituou no puo kedakelie, puo kiekelieu, n ketho kerhei die se di hieko petsoshütuo di dodzü vüvor be, no puo kese seketuo kemhie di n die pie puo die chüshü di, tsiedo Niepuu n dieko bu hieko chü perhei, hieko chü kesashücie. A Niepuu, hieko Niepuu, thachü mu n die hako geinu moliro hieko thalie kenjü mu. A Niepuu siro, n nuonuoko n mhatho kevi sidi, n mhathoko niepuko kese pie vor di, n zapu chüshüte no japie kesekeshümia mho keshücie. Voketako nu rei nko n zapu chü vor, siro tsiedo rei zapu chü pevi phishü, vorkezhüko nu rei nko bu nko nei shi di zapu chü la voshücie. Niepuu, n nuonuoko ler u ba nunu zapu chükeshü pete mho gei n theja khashücie. Kerünyü pete khroshücie. Kehou therie nunu thela ketso se medo kemhie chülie nu di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu, a Puo n ki kekhro theja cha mu a mezhie meloshüya we. Amen. U mese nu zapu chükeshü pete pezie. Tsie uko mhapie Niepuu tsütuo di dodzü se kevorko kengulietatuo, chalie chüshüketuoko, khriesarüko. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di keze ketshe calie chütuo. Ja keshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, teigei ko rei puo tsheliecie. Puo nuo mu ruopfü tsheliecie. Amen. Nieko pezie ba phrelie rüvi. Tsie kepesi kecü tei süsü uko kethupfü Inoli Sürhovinuo bu share puoteiu selietuo. Mu süsiu, tsiedo mha u kenei kerükrü puo. U siezeu Kekuozelie Suokhrie, puo bu nu NCF pastor chüketuo Pondicherry nu puo ketseshüketuo hau pfhekho pfülie. Puo liro Ino Azo Suokhrie, kepethau Pelhouro, Azo Suokhrie nuo, kethau Pelhouro cü puo te. Mu puo Shalom Bible Seminary nu puo graduate chülie, mu puo tsie Mount Hermon nu chaplain chü ba. Puo ke hanu u Nagamese chü, u kehou sü chü, cüdi pastor, NCF pastor chütuo. Süla puotei hau nu uko pastor Dr. Rukovilie bu nu share di theja chakeshü puotei süsü sekelie chütuo. Mu tsie kerieu ro puotei pie uko kethupfü tsüshü. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Tsatsü zha 28, zha zü kecha kehou teiu nu, u kekhriemia kechükenyü chükebako la petu di kecha tei batuoya. Pete kesürho ngulie di, bakecüko bu vor di u kekhriemiako la Niepuu ki u mezhie melocie di kieshüya. Kechükenyü chü di vorlie reta ro, nie kikru bu nie za thulie di se vorcie kecü rei se pesishüyawe, puotei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du Senior C ko tsali kehou pebatuoya, eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu u khriesarü zhapu chütuo kebako la kecha chü ba mu vor kepekrocie di kieshüyawe. Lietho kesa zeketuo la pesishüya, Khikha Rülizu Fellowship Assistant la themia kesa zetuoya, lietho hau chüketuomia theology phrükeliemia morosuo. Nie lietho kecha leshü application pie pastor tsüshülie nu chashüyawe. Kehou keseu pesikeshü kemhie di pastor bu ketsekeshü theja kecha tei balietuo, eno Kekuozelie Suokhrie, eno Khrielezo mu eno Lirukuvi unie nuou, puo Niepuu lietho nu voketuo la kenei se Kekuozelie rei mu puo kikru pesishüya, mu puo pfo puo pfuo puo nie bu va puo nie pezie rei sie tha di mechüu pengushünyüya. Nie pezie we. Tsie Kekuozelie bu haki share lie, pastorko mu deaconko pete bu rei share lie di theja kecha teiu balietuo. Uko khidu NMM Mission kehou du NMM Reverend Andrew Syiem puo zhapu chükeshü mu puo ze kerüchü kevo nu puo puo cha puo khrüpie uko tsüshü, Naga Missions Movement kitsatie nu. Mu sümhie di keperokecü ABCC ze kepero kepfhesi di mhako chüya, mu sükemhie di uko zhano di mhako rei kerüchü dojülie. Mu sükemhie di ABCC rei uko mhatho nyiketa la, tsiedo vor di uko ze kehoulie mote. Derei Mission Director kitsa Reverend Atha Neikha kitsatie nu puo kenei die kepushü mu puo theja khapie uko mhatho ciu siro kekuozelie lietho chütuo zhükecü hau gei rei chükeshü die se kepesishüwe. Timothi kenieu thuthe 4, khusokhu 1 nunu 5 ketso phrüshütuo. A Ukepenuopfü tsiu Khrista Jisu kerhei mu kesiako ketsoketuo, puo vortuo kezhü mu puo kedi chüketuou la n ki die hau pu bishü ho. Die pie petha ba zolie, puotei vi rei morei, sükhre sühie mu n teitso chü mia petha di mia rüchüpie mia bu lielie. Kerhieshülie, mia chü kethepfushülie. Kekreilamonyü puotei puo vorzhie, kepele die puotoukecü liemetaketuo. Derei unie kemesa la ukoe uthuo u krukecü kepethamia pfhü kengulietuo. Sidi kethou rünyükelieu monyü rürei se ketho kemo dzetsa votatuo. Derei no zowe, n melou mecie phrü balie. Kemezhiekecüko nu rei süge shühielie. Dieliekevi kepetha lietho chü balie. No lietho chütuo kebau chütsi zolie. Uko kenou rhe ba di, uko deaconko, pastorko, uko pete sünu keze mechü kecha chü di, kekuozelie lietho la, Ukepenuopfü ki kekhruo chatuowe. Uko kecha chülie. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu, n pezie mu n za tshewe, thie, no Niepuu, n nuo n kituo, kekuozelie, kielie, kenhe kedalie. Puo bu n lietho chütuo di, n zhapu mhatho hanu parkelie la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu, no n kinu kevor, kethepfu, mhasi se di puo tsüshücie. Ro tsü di Niepuu Pondicherry nu, Nagamia leshü kephrüko donu lietho chütuo. Mu süsü pemvü di puo, Jisu Khrista siliekemoko kelhou nu, zo shierei zhapu chü votuo. No n kinu kevor kekhruo ngukemezhie, kethepfu khapie Niepuu puo kelhou ki chüshücie. O Niepuu no puo kie puo kenhe kedalie di puo bu, n zhapu kevimia puo chütuo di puo kesekelie tuoi. Niepuu puo kie pfhekhro pfükelie tuoi. No n kinu kevor kethepfu mhasi kenei khapie puo kelhou ki chücie. Puo bu Niepuu kehoura puo tuo zo shierei, Jisu Khrista krus nu pie di, puo kelhou nu Niepuu, zhapu kevimia puo chütuolieketuo, no Niepuu n nuo n kituo ngumezhie di, puo krus puo chü kethepfushü, japie puo tsüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu, puo bu Niepuu kepele theze tsa pfülie di, o Paul Timothi kepu ki kepu tuoi, puo bu nu Niepuu, ketho kerhei dieu petha ba zolieketuo. O Niepuu Jisu Khrista kekhrie ngukemezhieu, se di themiako petha, themiako chü kethepfu, themia kekrü di lhouta zhükecüko kerhie rüliekevi. O Niepuu no ngukemezhie kekhruo, kepele, kehü peyu krüta kevi khapie. O Niepuu puo kelhou ki chücie. Puo bu nu Niepuu kehoura puo tuo zo shierei, n kezieu khapie mia va pezie. O Niepuu n la lhou tuoliekevi, Khrista za kie tuoliekevi, no kekhruo ngukemezhie theja khapie puo kelhou ki chücie. Puo kelhou la kethezie pie n tsüya we. Kekhrie kemesa Niepuu, thie no n kehou bu, n nuo n kituo kekuozelie geinu, keze di dieliekevi kezakecü mhatho hau nu, zhapu chüliekevi no cha khrükeshü la kethezie pie n tsüya we. N kehoue n kekhruo se di mhatho hau chü morosuo. No n kehou khruohishü, japie n kehou tsüshü di, n kehou bu nu n kinu nunu ngukelieu se di, o Niepuu n nuo n kituo khruohi chü kethepfupie, n zhapu chü voliekevi no kekhruo ngukemezhie theja khapie, thie n kehou gei rei, tsiu n nuo n kituo kelhou gei rei chücie. Kekuo zelie kelhou, puo lietho, puo mhodzütsa kezhüko se n dzie nu n peleshü. Pondicherry nu Nagamia kepelemiako kelhou se n dzie nu n peleshü. Puo Niepuu thie Nagamia leshü kephrünuomiako, tsiu u mhatho mhachü chü di bakecüko donu mhachütuo. Sürübei zo kemo puo lietho hau pemvü di, Khrista sikemoko kedonu lhoutuo. No ngumezhie di n kinu kevor mhasi, kekuo se puo tsü, kepele se puo tsü di, puo bu n kezieu khapie mia va pezie, puo bu n kelhou no kiekelie kelhou hau lhou di, themia kekra bu puo kelhou geinu Jisu Khrista mengu pfhükelie chücie. Hieko Niepuu tsiedo n kehou puo kelhou khapie n dzie nu n peleshü, puo lietho liechü chü voketuoko khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Pastor siro kehou liethoko mu deaconko mhatho mezakeshüko la u pete pezie. A nhü mhapuo pu kekrüzawate. Kekuo zelie liro puo M.Div chükeliemia puo. A sü pu tso sü moketa la, sü chü kemezhü shüya. Tsiedo, uko kehou nu, Niepuu zapu chüshüketuo, uko Associate Pastor Eno Kezhakietuo Belho, mu puorei Niepuu za nu dodzü pfü vorkeba la puo pezie, mu puo share di puotei seketa mhodzü, zapu tsali puo Eli Vimethanuo Rutsa mu puo zeko ki rünyülie, sidi, süsie diekepu bu share di puotei selietatuo. Puo hulie lho. Johan thuthe 4 nu puo tsügei tsayieu, Jisu mu Samariapfü idi thupie ba. Thedze hauha phrü voliro, mha u nei sekecü, kekra bakecü ngulie. Josephus ikecümia puo, voketa tei puo nu kehou krü chü kevormia puo, puo pukecü, Jisu bu kiüdi Samaria pfüthe la vo morosuote ga idi puoe thukeshü mu pukeshü puo ro mhatsa kenie pushü. Puo pukeshü kerieu liro, Samaria pfüthe vota liro, chau Samaria nunu vota liro, zha se rükrü pralie vikecü la puoe Samaria pfüthe vo morosuote idi pu. Tsa kekreiu liro, Kepenuopfü Puo medo la nunu puo Samaria pfüthe vo. Puo die ze chüshüketuo la, mu thedze hauha bu nu kepelemiako chatha puo chülieketuo la idi puo bu Samaria pfüthe vo le icü thupie zhü di ngulie. Themia puo puo kelhou nu pralietuo liro, puo kelhou nu mha kevi chüshütuo liro, morei puo kelhou nu, morei puo kelhou se di puo die süko se di nu, mha kezha puo, bahurei Niepuu zhapu puo chütuo liro, puoe die ze kelhou puo lhou mo zhü sie sü chükhrielieya mo. Puotei kekra tsatie sü chülie retaya. Sikecü la die ze kelhou ha mha kemeyie puo kecü ngulie, bahurei Khristamia kelhou nu. Mia puo pukecü die ze kelhou lhoukelie hauha puo kevi ba, puo kemevi ba mu die ze kelhou puo lhoukeshü geinu Niepuu theja u gei vorya. Mu die ze kelhou puo lhoukeshü hau nu, meyiemeluo zo mo di lhoukeshü hau we u nei kuolie idi pushü. Kekreilamonyü ngukemo mhatho puo chü di Niepuu die ze chü di mhatho chükeshü hau we teigei theja ngu krakuokecü mhietaya. Mu mia puoe kengu mhathoko rübei mo di ngukemoko mhatho chü di nu, teigei theja, teigei kinyiko le pezhakuo di mhachükelie themia hau we theja kepfümia idi pukeshü rei rükra ba. Die ze kelhou puo lhoukecü ki puo chakha puo kere kekrei kekreikecü ze kesetaya. Kezhütho nu mhatsa se kepushünyü ba. Themia kelhou nu die ze kelhou puo lhoukecü puo kere nyitayakezha puo liro michietayakezha la idi pu. Themia michietayakezha la die ze kelhou puo lhoulie retayakezha themia kelhou nu sikecü bayakecü ngulie. Ketholeshü se di thakie puo chütuo liro, Ketholeshü Kesau nu Korinthmiako dze thupie ba, Paul leshü thupie Korinthmiako tsükecü thupie ba, mu Paul-e Korinth nu vo di zhapu chükecü Ketholeshü Kesau nu thedze hakoha thupie ba di ngulie. Korinthmia rüna hauha mehoshü liro, Korinth rüna hauha liro, mhasuokecü, vi mokecü, kekrükecü, puotou mokecü chupfü ba idi pu. Themia kelhouzho we kerürakecü, zisuo thorakecü rhi puo se di Korinthmia seyie rüna hauha puyakezha ngulie. Mu Korinthmia kelhouko bahurei Paul teiki Korinth nu lhouyakezha themiako liro, uko we kekhriekecü, kepenei di nu kekhriekecü, hau chüphou kitsatie mengu di kekhriekecü hauha se pezha thoryakecü dze ngulie. Mu uko we miapfü puo rüsuoya goddess idi pu, uko miapfü puo rüsuoya Aphrodite ikecü pfü puo rüsuoya. Mu hapfü ha se di kepeneikecü tsatie Kepenuopfü idi hapfü ha rüsuo. Mu Aphrodite hapfü ha rüsuokiu nu, thenumia mia 1000 zievo chü di thenumia mia 1000 thethelie di rüsuoki hau nu bayakecü dze rei pushü. Paul-e vo di hanu, rüna hanu zhapu chütuo di vo. Mu puo vo di hanu zhapu chüshü zo. Mu puo kenuo tsatie puo leshü thupie Korinthmiako tsükecü ki die hamhie di thupie Korinthmiako tsüshü. Korinthmiako kerieu thuthe 2 khuso 3 nu. Süla a nieko ki kevor ki a thachü mu michie pie pezo di vor zo idi pute. Themia kelhou nu mha ketho putuo bakecü ki, mha puotou kecü chütuo bakecü ki, kesuo puotou kemo, krathor kuothor takecü la michietaya. Mu Paul zo shierei vo di rüna hanu, thachüthor bakecü, suothor bakecü, kekrüthor batakecü rüna hanu, mha puotou puketuo teiki michietakecü, pezotakecü puoe kenuo tsatie puo leshü nu, Korinthmiako tsükecü nu thupie zhü di ngulie. Themia kelhou nu michiekecü hau we dietsayie kezhau mo. Derei kimhie di nu michiekecü hau ze keperhie morei ze kese mu süsie kimhie di shikecü hau mha kemeyie puo kecü le. Uko pete rei michietayakezha teinyi, Paul zo shierei michietakecü puoe puothuo puo die puo nu thushü. Mu michietakezha la dietholie motakecü, michietakecü la puotou chülie motakecü, michietakecü la die ze nu lhoulie motayakezha themia kelhou nu sikecü nyite. Kemeyieu liro michie mu michie mokecü mo we. Derei kemeyieu liro kedipuo ga michietakecü ki kimhie shü ga kecü kemeyieu. Michieta liro hoki puo ketho pulie motaya. Michieta liro hoki puo lhoukezhü lhoushülie motaya. Michieta liro die ze nu thalie motaya. Derei hoki puo michiekeshü geinu puo mo puo voryakezha chü moketau mota liro michiekeshü geinu u ze vo di ruopfü we u khruohishü di nu Kepenuopfü kekuo ze kepero pevi kuo lakelie tei rei nyi. Kepushie pulie, michie mu michie mokecü hau we themia kelhou nu pepikecü kezhau mo. Derei michiekecü themia kelhou nu vorkecü ki süsiu kimhie te gakecü we mha kezhau te. Uko michieta liro kimhie taya ga, chükezhü chü motaya me, mo Kepenuopfü ki kekhro cha di sü chü gakecü, süwe kemeyieu takecü ngulie. Michiekecü hau we themia zho puo zo. Derei süsiu kimhie shikecü we sü mha kezha puo takecü rükra ba we. Michiekecü hau we die ze chakha chüwayakezha ngulie. Mha kekrei puo sa kepushünyü kecü liro, u khriethomia, morei u kekhriemia, morei u siezedzürie siezanuomia diepu, themia die le pezhathorkecü hau rei die ze chakha chüwayakezha pushü. Mhakesimia puo pukecü liro, themia diepu le pezhathorkecü hauha liro, michiekecü hau ze nuo bile, hanie ha ketu keze situoya le idi nu pukecü rei rükra ba. Mu themia kelhou nu, themia nei chükecü la, themia diepu preikecü la rei, mu themia bu u melewa mokecü, mu u khawa moketuo, nu leko sekecü la rei, hoki puo, morei hoki puo, die ze kelhou lhoulie motayakezha ngushü. Galatiako thuthe 1 khuso kere, a kejo Galatiako thuthe 2 khuso 11 nunu 13 nu, Paul Antiok nunu Pitor kerhiekecü dze hamhie di thupie ba, phrüpie kezashünyü we. Derei Pitor Antiok nu kevor ki a mhotsü puo petsüta zo, puo kekrütuoketa la. Kekreilamonyü Jakob kinu mia kro puo kevor mhodzü we, puo Juda kemoko ze mhatsü baya zo. Derei uko vor tse zhükereko prei di puo kerei kreilie di süko ze kepekro mota. Mu Judamia kekreiko rei puo mhie ketherata, sidi süko bu Barnaba rei sewa di puo bu rei ketherata. Niepuu die hauha phrüshü liro, u zha kevithomia kro puo, dieliekevi zha tuoyakezha u zha kevithomia kro puo, u khrietho khriechümia la u kepenuothomiako die melielie re, preikecü la ketheratakecü ngulie. Themia kelhou nu, michiekecü mu mia die meliewa khriekecü mu mia die preikecü hakoha geinu die ze kelhou bahurei Khristamia puo hamhie di lhoushü zhüliekecü lhoulie motayakezha ngulie. Tsa süu kepushünyükecü liro die ze chakha chüwayakezha kekrei puo liro, kelhouzho mu tsie melie themia chü batayakezha, kimhie di lhou bate shikecü thiethie kelhouzho hau bu u chakha chüwayakezha hau rei pushü. Kijü nu lhoukecü ki, kijüu we kephouma kijü puo te, mu sikecü ki, kemesa kelhou puo lhoutuokecü lhou re sete. Uko Kepenuopfü kekhruo sa mo zhü sie, Kepenuopfü kekuo sa mo zhü sie, mhakipuo nunu rei Kepenuopfü theja nu lhoulie retakezha ukoe si. Thakie puo kepu tuo liro, leshüki puo nu kephrünuoko, kephrükelie teiki mia pete thezho kemo se di kephrükelie hau nu u mhatho chüta. Mu uko mhanu teicü uko rei kephrünuomia puo chü di hau nu kephrükelie tei hau nu mia rei chü phre bate mu idi uko rei dosuo kro puo, kemeda do kro puo chütuo ro sü uko rei kekrüta zo. Mia chü bakecü la di we chükecü hau nu u mezhü ba mo zo. Thakie yopuo zo, derei uko thie teibu nu mehoshü liro, tsie kelhouzho mehoshü liro, hamhiekecü thakie kekra kepuliekevi tei vor uko tso bate. Mia chü ba mu we rei chü morosuote, morei mia chü ba mu we rei chülie vite ikecü pie u mezhü chütakezha tei nyi. Mu puotou mota zo shierei mia chü mo, mia chükecü la di we chütakezha, themia kekra süta pie sünu shüwakezha tei nyite. Mhapuo leshünyükecü puo liro, we Niepuu theja se di dietho miatho tha, die ze kelhou puo lhoukeshü hau nu, puotei doyo puo praliekevi hau se vo di Kepenuopfü theja ze kemedzüshü, mu thenu kerü ze kemedzüshütuo we liro, puotei keduoyo puo pralieketuo, mevilieketuo hayo we mhatho puorei mo zo. Kepenuopfü theja we vi thedze chüta zo, thenu kerü hau we ketheguotho kuota zo. Derei themia we hauha le tsilie tso mota di nu, doyo puo pralieketuo la rei, kijü kimhie di ta zhü shi sünu, sürei u rei sümhie di ta zhütakecü themia kekra kelhou nu ngushü. Mu kepelemia idi kilieketa, Jisu Khrista se u kelakelieu di phralieketa themia kekra rei hamhiekecü bu nu u süta se tuotakezha ngushü. Hakoha die ze kelhou nunu uko bie kecieshüwa ba, uko bie ketha chüwa bakecü ngulie. Johan thuthe 4, Jisu mu Samariapfü unie kerüchükecü, thedze hauha phrü vo liro, Jisu Khrista kelhou geinu, Jisu Khrista diepuko geinu, Jisu Khrista mhathoko geinu, siro Samariapfü diepu puo mhathoko geinu, die ze kelhou sü hamhiekecü se die ze kelhou ya mo hakecü mhatsa kro puo sisalie vi ba mu süko kepu sa keshünyü. Jisu Samaria pfüthe vo mu Samariamiapfü puo unie kerüchükecü dze thupie ba. Mu puo unie kerüchükecü hako hanu, mene menuo zo di nu hapfü ha ze kerüchü. Thenu mhasi se se zo di nu, thenu hapfü ha ze kerüchükecü ngulie. Die ze kelhou sü haikecü rei puo mo hakecü silie vite. Die ze kechü sü thenu rünuo menekecü. Die ze kechü sü thenu mhasi nyikecü. Jisu Khrista diepu puo mhathoko geinu ngu pevi selie. Themia huo, hoki puo, mia puo khruohipie kepele ki tsatie shüketuo la, yalie mo di puo tesü se vorketuo mhale rei chütaya. Hakecü teikiko nu, hoki puo, morei hoki puo, themia sü ze vo di teigei care penuokuo keshü monyü, puo ne pie mizhie penuokuowayakezha tei rei nyi. Kekreilamonyü themia puo keme chü di lhoukecü, mia bu puo kekha di lhoukecü puo neiya mokecü la. Jisue thenu mhasi se mu rünuo mene di nu, thenu hapfü ze kerüchükecü ngulie. Themia huo kijü nu lhoukecü ki hakoha rei pie u kevü kebu nu mokecü kro puorei nyi. Mia huo liro Khristau mo di nu mha kekreiko kro puo pie u mhicie kezhatho chükecü, u mhatho lievi, u kishükinyiko lievi, u siezedzürie morei u tha u bako se di kezhatho chü di lhoukecü themia kro puorei nyi. Hakoha liro puotei puo morei puo vor di uko ze kesetuo, khrielie mokecü tei puo vor di u ze kesetuo, tsolie motakecü thenu ketheguo tsi motakecü tei puo vor di uko ze, u süko we hako ze kese tuo zotuo. Tsi mokecü puo ze kese tuo zotuo. Kekreilamonyü uko kemerü, uko kepeleu we Khrista gei ba moketa la. Niepuu we puo ze keperolie morosuo, puo ze puo chülie morosuo, kerhei dzüliu khashütuo kecü puoe thenu hapfü ze kerüchü mu pie uko tsükecü hako nu rünuo mene mu thenu mhasi se di uko ze kepekrotakecü, thenu hapfü ze kepekrotakecü ngulie we. Jisu Khrista thenu hapfü ze kerüchü lakecü teiki mhatsa kro puo u petha sashüliekevi puo liro, puoe miapuorei meliewa mo zokecü, mia pete ze di puo chütakezha, mu miapuorei kelhiwa mo di nu, pete bu puo ze keperolie nyükecü nu le mhale se di puo mhathoko chüsakecü ngulie. Bahurei Jisu mu Samariapfü unie kerüchükecü geinu hauha meyiemeluokecü puorei par. Kekreilamonyü hateiki Samaria mu Judamiako liro kengumvü. Siro thenumia mu thepfumia kepekro kerüchükecü hako we thiseyakezha teipuo nu lhou. Teipuo we, Jisu Khrista lhoukecü teiki, Rabiko, Rabaiko pethayakezha thezho kesimiako, thezho pethayakezhako puyakezha puo liro hamhie di puya, mu ketarhoyakezha puo liro, Ketholeshü nu thezhoko pie thenumia pethakecü ki rei thewakecü we vikuo le idi nu pu. Thenumia thau liro rünuo thorkecü tha puo nu bate. Kekrei puo pu lakezha puo liro, ukoe, uko kelhouzho mhiekecü puo nu thakie puo kenie kepu rie shünyü. Uko mesa morei therhu mhatho morei kelhouzho kevi se di kechathayakezha puo liro, phichümia rüchürie liro vi ho idi ukoe kechathaya. Morei mhatsü mhakrie ketuo teiki u dzie meti menuowa ro puotou kemesa zho. Morei kecie ho pie do liro sü kecie pie kecü puo zho kro puo nyi mu sümhie di menuo di pie kelie hakoha puotou idi kechathayakezha kro puo nyi. Sükemhie kecü puo Judamia rei kepethayakezha puo liro kekrei puo la liro, thenumia ze kerüchükecü, bahurei chatie chala nunu thenumia ze kerüchükecü haue thezho mo, pukru mo, thevie ikecü nunu ketarhoyakezha ngulie. Mu bahurei thezho pethayakezhamia puoe, chatie chala nunu thenumia ze kerüchükecü haue kethenga mhatho rhi puo nunu rei putakezha ngulie. U kimia nuo ketso rei, u nuonuo thenumia ketso rei, u pfünuo ketso zo shierei, chatie chala nunu kerüchükecü haue pukru mo le idi kechathayakezha ngushü. Thenumia thau mu thepfumia thau kekrei se bakecü ngulie. Mu sümho nu mha kezha puo sa vor di Jisu mu Samariapfü unie khiekecü puo liro, Jisu liro Judamia puo, Judayiemia puo, Samariapfü liro sü uko kekrei tuote, kengumvükecü seyie kenie vor di kesezhü. Siro unie kerüchüketuo hanu we die ba mota zo, uko kelhouzho teiu nu leshütuo liro. Derei unie kerüchükecü hako geinu mha kekra pfhüpha partakezha ngulie. Jisu we puo nei sitaya mo, pete ze puo chü di lhouyakezha ngushü. Mu hau geinu u pethayakezha puo mu sikelie puo liro, themia kelhou nu, hoki puo moro hoki puo, kelakelie ngulieta di pukeliemiako, Jisu Khrista se u rhakelie di phrakeliemiako, liethomia chütakezha themia huo zo shierei hoki puo morei hoki puo, Jisu meliewa lho nhiekecüko puo thitakezha, meletakezha tei rei nyite. Hau we die ze kelhouzho mota zo. Die ze kelhouzho liro pete ze puo chü di nu lhoukezhü, hau rei die ze kelhouzho puo we. Samariamia dze pu bakecü ki mha kediu puo sa kepu sashünyü. Samariamia liro kikecümia kro puo ga idi mehoshü liro, kepukeshü kemhie di Samariako mu Judamiako liro kengumvüyakezha themia kro puo. Samaria liro kimhie di parte ga idi meho vo liro, teicie thekrie voketa teiki Israelmiako ngumvümia dzie nunu krüte. Ngumvümia dzie nu krüketa teiki Babilonmiako vor di uko mia kekra teze vo kedie chüta. Mia kro puo rübei, kediuyo puo rübei, uko bu uko ba nu bakecü chü. Kediu puo ler di nu uko Kanan kijü pevikelie ki sünu lhou la bata. Kediu puo hanu lhou bakecüko liro, uthuo u donunu kisükiya rei chü zo. Derei themia kekra pa di nu Kanan themiako ze di nu kisükiya chü di nuolhou hauha kra mimie parlie. Mu kereikecü seyie hauha se di nu Samariamiako idi pute. Samariamiako hakoha liro, Kepenuopfü Yahweh rüsuokecü u zho kro puo thepulie. Kananmiako rüsuoyakezha thezho kro puo thepulie. Sidi seler di nanyü kesa puo chü di kerüsuoki puo chülie di rüsuo tuoya. Sikecü la Judamiako liro Samariamiako thiya. Kekreilamonyü hakoha se uko ki rünuokecü seyie kro puo idi lekezha la. Mu sümho nu ketijü zhapu se chü di nu kerüsuoki nu kekrothoyakezha kro puo idi leyakezha la Samariamiako ha ngumetsü thi mu penuo nyüya mo. Jisu vorkecü teiki, Jisue hako pete pfhüphashü di nu, die ze kelhoushü hamhie le kecü thapie themia pie kiekeshü mu uko bu siliekevi chüshüwe. Samariapfü kelhou geinu mha puo kenie kepushünyü kecü liro, Samariapfü die ze kelhou puo lhou lakecü nu kimhie di lhoushü ga liro, puo liro sikelieu, pelekelieu se di zhapu chütakezha ngulie. Mu kekrei puo liro, puoe kekreimiako rei kiesa se vor di nu, kepele hau nu shülieketuo puo nounyütakezha ngushü. Die ze kelhou puo lhoukecü nu, we pelekelieu, sikelieu se di zhapu chütaya, pu phra partaya, mu sümho nu kekreimia bu rei sünu vorlie nyükecü la kiepie kepele sünu shütayakezha ngulie. Kimhie di nu Samariapfü kelakelie ngu tuoliete mu idi meho menuo voshü liro, Jisu terhütakecü la vo di dzükrie tuo di nu unie keselie. Hakoha pete Niepuu mharhü puo mecie zo, sietse nunu rhüpie tuokecü puo mecie zo, Jisu Khrista hakoha pete si ba mecie zo, de kepushünyükecü liro, Jisu terhütakecü la vo di nu Samariapfü ha unie kerüchü di nu, thenu hapfü ha bu nu kelakelie pie puo vie chülie. Ketholeshü phrü vo liro Jisu terhütakecü hanu rübei zo kemo kekrei puo nu sa thupie ba, mu sü liro puo krus gei zhakecü ki, uko pete sü chü di nu kephoumako la, uko kephoumako la siashü mu rheila siekecü tei hanu puoe krus gei zhakecü teiki terhütakecü dze thupie ba we. Jisu terhütakecü ha liro, mhatsa kemeyie kro puo ba hurei, Niepuu die phrütuokecü ki mhatsa kemeyie, theological term ikecü nu mhatsa kemeyie puo ba ba. Jisu Khrista terhütakecü ha liro, Kepenuopfü Nuou chüphou chüzie pfükecü hau thapie pekiekeshü zasi puo te. Kekreilamonyü ruopfü puo liro terhü merütalie lho. Derei chüphou chüzie pfükecü hau we terhü merütaya. Jisu rei chüphou chüzie chü di nu kijü hanu vo mu puorei terhüta zo. Sidi vo di Samariapfü ki dzü cha. Krus gei zhakecü ki rei puo terhüta zo. Derei krus gei zhakecü hau liro, chüphou chüzie pfükecü terhü hau rübei zo mo we. Kekrei puo sa puotsa puo sa par ba, mu sü liro, puo puo rüreitakecü la, puo puo kinu kevor kerhei dzülieu dathekewa la puoe terhüte. A Puo, a Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawate ga kecü. Unie donu dathewa kepecie partakecü, kerhei dzülieu ze kekhotakecü tei hanu puoe ruopfü kitsatie terhü partakezha hau rei ngulie we. Thenupfü ki pukecü kerhei dzülieu ngulie liro, puo tsüsie terhü sa lhokecü. Thenu hapfü ha si tuolie mo, puotsau si tuolie mo, si tuolie mo shi. Derei kenuo zatie puo dzeu phrü vo liro puorei kelakelie nguliete, mu puo kekhriemia kro puo sa kie vor di Niepuu die rünyükelie dze thupie ba di ngulie. Thenu hapfü dze pu sashütuo liro hamhie kecü kro puo ngulie. Thenu hapfü liro Jisu Khrista Messiah-u ta zokecü puoe süsü siliete, mu peleliete. Sikecü la puoe ciewe kedipuo chüta ga, dieliekevi zayakezhapfü puo chütakezha puo kelhou nu puo mhatho nu meho voshü liro sikecü puo ngulie. Puo puo mhatho nu kimhie shü ga, puo lipfhü khapie bawa di nu, ta vo di nu, puo kekhriemiako kietakezha, puo themiako kietakezha pushü. Lipfhü puo khapie ba di ta votakezha, thedze leshü nu, ketholeshü hau nu, sikecü mhakecü kerüyo puo thukeshü hau we, mha puotsa puo nyikecü la thushüte. Uko lipfhü isü liro sü, ciemelie lutsa tsa teshüliekevi lipfhü hakoha pu ba mote. Hateiki, Jisu Khrista teiki, lipfhü hakoha dzüyakezha, dzütuoyakezha, lipfhü hakoha liro kikecü kro puo ga, rünuoli mesi se, zha sekecü kro puo. Mu dzüpie khashülieta liro, dzüpie chüshülieta ro, u tsü nunu moro u buka nunu pie morosuote. Lipfhü hakoha liro kecü kerü kro puo mo, jalhi pielieketuo vie kro puo mo. Derei jare pie, mu jare zorei pielie re di nu, pie u tsü gei moro u buka gei shü di dzüyakezha lipfhü kro puo te. Thenu hapfü ha puo lipfhü khapie bawa di vo di puo kekhriemiako kietakezha pushü. Dieliekevi zakecü nu, u kenyha laliekevi, u bie kecie siewaliekevi, u bu rüli laliekevi pete khachowa morosuokecü thenu hapfü ha kelhou geinu rei chatha kevi, thakie kevi puo pie kepelemiako pekiekeshü rei ngulie. Puo puo lipfhü khapie bawa, kekreilamonyü puo lipfhü pie tuo liro, rükrei volie lho, kejükreilie lho, mu puotei rei pekawatuo. Derei puo puo lipfhü khapie bawa di vo di zhapu chüte. Die ze kelhou puo lhoukecü nu, Kepele kelhou lhoulietaya mu sünu mia kietaya. Mu mhatho chü parkecü nu, Kepenuopfü kekhrie hauha siliete we ta liro, mu sü se di zhapu chüketuo u nounyüte we liro, u kedodzü puorei sa mo zorei Niepuu Ruopfü u khruohipie, kimhie ro puo zhapu chü pevitholie vi shikecü nu, u chathatayakezha, thenu hapfü kelhou geinu rei ngushü. Puo vo di puo kekhriemiako kiekecü ki, vor di mehoshücie, idi puo kekhriemiako kie. Mu puo vo di uko kiekecü teiki, vor di mehoshücie, idi pukecü hanu, mha kezhako puo ler di khie pfhe bakecü ngulie. Puo vo di uko kiekecü ki, nieko kephoumamia te, nieko vorlie, idi uko kie mo zo, thenu mhasi se di uko kie. Uko pejo di uko kie mo zo, derei vorcie idi uko kieshü, Khristae hamhie di nu uko kie ba zo. Uko kejo kebuko pupie uko pekietuo ba mo, derei uko vorlie ro, uko thuo supuo shikecü silietuo. Thenu hapfü vo di puo kekhriemiako kiekecü nu, uko kejo kemu uko thachüko pupie uko pekie mo. Derei nieko rei vor di, rheiketuo Kepenuopfü Messiah-u ze kerüchü, puo mehoshü di nieko thuo methashücie, sidi siliecie idi nu uko kietakezha. Uko pejo mo puo kitsatie nu, derei uko bu vor di uko thuo silieketuo hau pie uko kiekecü rei ngulie. Puo die puo pusakeshü puo liro, puo a dze pete site le idi nu pukeshü rei ngulie. Thedze hauha phrüpesü vo liro mia huo lekecü thenu hapfü ha thenu kesuopfü puo mo kishi ikecü rei nu le sikecü ta mha vortaya. Derei Samariapfü dze pfhü pesü vokecü nu sikecü puorei pie puo khelieketuo dze par zo mokecü rei ngulie. Themia kekra lekecü thenu hapfü ha se thethelieyakezhapfü puo te mo kishi, puo kelhou kerüzhü kelhou puo lhoutuoyakezhapfü puo te mo kishi idi nu themia kekra leya. Derei phrüpesü vokecü nu sirei zo mo. Ketholeshüu phrü vo liro, thethelieyakezha morei kerüzhü kelhou lhoutuoyakezha pie puo khekecü ngu zo mo. Ketholeshü nu meho vokecü ki hamhiekecü kropuo ngulie. Puo puo nupfu pengou ha mhodzü rei bakecü pushü, mu hako ha liro u tei votakecü themia kropuo rei lievi te le kecü rei se parshü. Puo nupfu puo ze lhou sü puotei vota, süsie kekrei puo ze lhou sürei puotei la vota, sikecü tha puo nu lhoutuota lievi le kecü rei Ketholeshü dze thuyakezhakoe pushü. Ca kekrei puo se di kheshüliekevi puo puyakezha kekrei puo la liro hamhiekecü puo pushü. Puo nupfuko siata mo lievi, di puo nupfuko puo khawakecü miapfü puorei ta lievi idi pu. Jisu Khrista teiki, thenumia puo mu, thenumiapfü puo mu thepfumia puo unie keze lhouta liro, kekho kevakecü ba mo zo, kekho kevakecü hau liro pie kechü geinu rübei kekho kevakecü zo idi nu, Mathi leshü nu phrü vo liro, Mathi 18 nu phrü vo liro, hakoha ngulietuo. Mathi 18, Mathi 22 hako nu phrü vo liro, kimia nupfu kechü hakoha, kekho kevakecü dze hakoha thupie ba di ngulie. Mu pie kechü geinu rübei kekho kevakecü zotuo idi Jisue pukeshü ngulietuo. Sükemhie di pu lakeshü zo thuthe 24 nu phrü vo liro, kekho kevakecü dze thu sapie ba di ngulietuo. Mu hanu pupie bakecü liro, thenumiapfü puo mesa mota liro, puo ze kekhota rei vi kecü die nu, thezho nu thupie zhü. Derei Jisu Khrista teiki thezho kesimiako, thezho pethayakezhako, mesa kemo hauha pie kechü rübei mo di, mha kecü kerü pete pie se vor di duwata, se vor di kekhewata. Sikecü la thepfumia puo bu nu thenumiapfü puo vawaketuo, kisükiya nu thezho se di nu puo khawaketuo, rümoto di chüliekevi tei puo ze keseta si. Sikecü la thenu hapfü ha pie chü mo zorei, puo nupfu kerieko we, puo hakecü kerü kropuo nunu puo pejowa di thezho mezhie di nu puo khawakecü miapfü puorei ta lievi le idi pukeshü rei ngulie. Puo thuo kehoupuo chü zo sirei, thenu hapfü rei mhara puo mo mhara puo, kephoumamiapfü puo ta zokecü. Uko kemhie di nu, uko kehoupuo zo shierei kephoumamia puo kecü kemhie. Thenu hapfü rei kephoumamiapfü puo takezha nunu hatsa puo kenie kepu sashünyü. Hapfü ha rei kephoumamiapfü puo te mu puo thuo thethelieyakezhapfü puo lievi, morei lievi. Puo nupfu puo khawakecüpfü puo lievi, morei puo nupfu siatakezhapfü puo lievi. Di hapfü ha rei kephoumamiapfü puo, mu puo kelakelie se morosuote. Mu puoe vor di Jisu Khrista ze kerüchü kesekecü geinu kelakelie pie puo vie chülie. Puo puo dze pete, Jisu se puo dze pete site le idi vo di puo kekhriemiako ki pushü. Mu u dze kesuo, u dze puotou mokecü morei u kephouma hakoha puketuoe u zie dzü mu pu mengakecü tei rei ze kese zo. Derei u rhakelieu, kekhrie vor u tsokelie, ngukemezhie vor u tsokelie haue, puketuo mengaketuoe puo cha puorei u mezhü puorei ba mo zo. Pukecü meseta zo. Thenu hapfü zo shierei, puo thuo puo dze puketuoe puo zie dzü zo. Derei puoe mha kevi puo sikelie haue puketuoe puo zie dzü mote. Sidi puo kekhriemiako kiepie, nieko rei vor di puo pfhe rünyüshücie idi nu, mha kevi sikelie haue pu khrie mota zo. Puo kekhriemiako kie ze vor di hadi dieliekeviu uko bu rei silie we. Themia kelhou nu u thachü silieko mo ki, mhakipuo nunu rei vi kehielieya mo. Daru kesimia puo, se thakie chütuo liro, daru kesimia puo, mia puo mehokecü ki, kechüu silieko mo cie, daru pie puo tsülie reyakezha kemhie. Themia we, a kephoumamia puo le kecü hauha le phralieko mo ki, kerhei dzülieu pfhülie si motayakezha. Die ze kelhou puo lhoutuokecü le phralie motayakezha tei nyi. Uko Jisu Khrista pfhülie, sidi u thuo u silie, sidi kerhei dzülieu kreilie pie u vie chükelie chüzhükecü le ba. Thenu hapfü puo diepu puo sa kezashünyükecü liro, themia hauha Messiah-u ta zo monyü idi nu vor di puo kekhriemiako ki pukeshü rei ngulie. Themia hauha, a puo ze keshükecü hauha, Messiah-u ta zo monyü, nieko thuo vor mehoshücie idi nu puo kekhriemiako kiekecü ngulie. Thenu hapfü ha puo kekhriemiako ze kerüchükecü nu, thenu mhasi se di puo kekhriemiako ze kerüchü lakecü rhei puorei ngumetsü mecie par. Kekreilamonyü puoe mhapuo si toulieta zo, Jisu Khrista Messiah ta zokecü si toulieta zo. Derei puo vor di puo kekhriemiako ki pukecü ki, a Messiah ze kesewate, nieko rei vor di theja pielie, morei nieko rei vor di puo ze kese di kelakelie nguliecie idi nu puoe uko kie mo zo. Themia hauha Messiah ta zo monyü idi nu puoe si touta zo, derei die hamhie, diecha hamhie kecü puo se di puo kekhriemiako kiekecü ngulie. Kekreilamonyü puoe puo thuo puo thau si ba. Thenumia tha mu thepfumia tha kekreithorkecü nhü kepushüte. Puoe puo thuo puo thau si ba. Puoe thepfumia kro puo pethaketuo puo mese mokecü, süko ketseketuo puo mese mokecü puoe süsü si. Sikecü la puoe puo thuo puo thau si di rünuo mene di nu puo kekhrieko kiekeshü rei ngulie. Mu puo uko kiekeshü hanu, rünuo mene di kiekeshü rübei zo kemo, puoe uko kiekeshü tei hanu, puo thuo puo thau si mu thepfumia u pethakecü u neiya mo le. Hauha rei si pevi se. Bahurei thepfumia, themia, mia bu u ki thachükecü, u ki rünuokecü, u ki mhasi mo nhiekecü, mhasi mo kuokecü sümhie di u ki rünuo di leyakezha kro puo bu u petha lakecü u neiya mo. Bahurei Kepenuopfü ze keperolie mo we zo shie. Bahurei Khrista ze puo chü balie mo we zo shie. U ki thachü, u ki rünuo, u ki suokuokecü kro puo bu u pethakecü u nei motaya. Thenu hapfü rei puo mhasi sikecü kro puo Khrista ze keperokelie geinu hako kro puo sa pie puo baliete. Puoe rünuo mene di nu, thepfumia pethakecü thepfumia u nei motaya ikecü ha si tuo di nu, nieko rei vor mehoshücie, houta zo monyü idi nu, hakoha kietakezha ngulie. Samariapfü Jisu ze kese di nu puo pelelie, mu dieliekevi hau pie puo vie chülie. Se vo di puo kekhriemiako ze kezha lakeshü ngulie. Themia hakoha vor di Jisu Khrista pfhe rünyüshü, sidi uko rei pelelie idi Ketholeshü nu thupie zhüte. Die hauha phrü bakecü ki, u neikecü mu u rüchükecü die puo sa vor mu sü liro, cie bahurei ruopfü cie prukeshü hauha cie mu cie relalieya le ha. Dieliekevi zakeshü hanu mia puoe cie mu cie kelakelie pie puo vie chülie vite le hakecü rei u rüchükeshü ba. Uko gacie puo lishütuo liro, sibo puo lishütuo liro, puotei kecha sie nu, thekhrü jadu doho sie nu morei kro puo liro, teicie sie nu rei puo si vü layakezha tei nyi. Derei ruopfü kelhou nu zocü we, cie pu zo mu cie puo si vülieketakecü, cie pu zo mu cie relalie vitakezha, hapfü ha kelhou geinu, puo se vo di zhapu chükeshü geinu, Samariapfü kelhou geinu, mu puo kekhriemiako kelhou geinu hauha ngushü. Ruopfü kelhou nu zocü we, cie mu cie puo si vülietaya mu, hauha mha u nei mu u chiekecü die puotakecü rei rükakesa ba we. Uko kerhei dzülieu pie uko vie chülie nyü phreya. Mu uko u vie chükelie teiki, we kimhie di lhoushü zhü shikecü, Samariapfü mu Jisu Khrista unie kelhou geinu kezhütho nu, die ze kelhou puo we hamhie di lhoutaya lekecü kezalie. Niepuu bu uko khruohishü, uko chathashü, sidi kerhei dzülieu lhoukecü, sidi u vie chü di lhoukecü tei hanu, Uko Niepuu die ze chü, mha kere bu uko penyüwa mo, uko chakha chüwa mo di lhou phrekeliemia chü thienyü. Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Pastor pezie we, puo zapu dieko la. Niepuu bu nu japie u pastor rei tsüshü siro, uko mia puo kecü zapu tsüko geinu theja ngu phrelie thienyü. Pelekeshü pete u nei shie di vor, u mese nu zapu chükeshü peteko pezie. Ki ketsokeshü, niepuo mezakeshü, kehouchie mezakeshü, online nu mhathoko mezakeshü, peteko pezie. Siro June zha 5 nhie, kekuo zelie, puo zekelie mhatho, süsü NMM we mhatho hau mezashütuoya. Mu hau Reverend Andrew Sam bu mhathoko mezashütuo. Süsie uko Pastor Rukovilie mu Associate Pastor puonie, khotuo puonie, puo meza ze kedi puo ba nu süshütuo kecü süsü program chü ba süla mhathochie hau la siro revival hau la rei peteko rei nie kecha nu rükra bacie kecü süsü pie kezashü. Uko cie keze di thala nu tsali khu 66 süsü kelilietuo, mu tsali hau kelikelie sie, pete keze balie di mechü kecha chülie, mu mechü kecha chükelie sie, uko diekepu, uko associate pastor kezhaketuo bu nu kecha thelau chüshü, sidi uko kehou mhatho tsikelie chütuo. Cie tsali keliketuo hau la, puotei pie tsali krüta nie tsüshüya. Tir kemhie theja vortuo, pete sie thalietuo me. Tir kemhie theja vortuo, Jisu sü u ki pu zo, sünhie u nou rie rie partuo, sü Jisu kinu votuo. We theja si tsü, ngunyü pie mha puo chü ba. U kelakelie pele ro, süu sü ngulie zotuo. Tir kemhie theja vortuo, thie theja sü gashücie. Hie n za kecha keba ki, cie puo pu rüzo vorcie. We theja si Uko pete keze di mechü kecha chü phrelie khe. Kekhrietho, kemesatho Niepuu, n pezie we, puotei kevi hauha la. No tsiedo rei hieko ngumezhie di, hieko bu vor di, bavüdo hau nu rüsuokelieko la rei n pezie. Hieko kethachümia phre zo, derei Niepuu hieko n pfhü kevor kemhie di, no japie hieko tsü phreshükecü, n theja kesa pie hieko tsü phreshükecü, hieko süsü pele mu hieko n theja süko süla hieko neiya we. Tsiedo vor di, a Niepuu n rüsuokelie pete, Niepuu no ngumezhie di hieko thecha hanunu kekhoketa mhodzü, mia puopuo kecü chü pekuoshücie. Niepuu japie mhatho chükelie peteko mho gei süsü, hieko bu sidi n theja süko puotei pete nu rükra di n tshe n rhu tuokelie chücie. Vor n rüsuokelie peteko kelhou rei pie n peleshü di n bu ja sünu di chashüya. Mha pete pie n peleshü. Teigei keba hieko Puo, kerhei dzülieu, hieko bu n la nu lhoukechü lhou pevi zhükeliemia chücie. Kerhei dzülieu bu Niepuu hie gei bakelie chücie. Hieko bu kerhei dzülieu ze kepero di Niepuu, hie la hie bu rei lhou pevishü, hie kekhriemiako hie siezedzürie, hie siezanuomia rügu rükhie khruohi ze vor di n phi nu süsü ba zokeliemia chücie. N thejako la kethezie pie n tsü, no hieko khrieyakezha la n pezie, kekhokecü kapa nu n thejako pie hieko chü penyi di, hieko bu n la lhou pevi kuoshükeliemia chücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.